Sikiri sokro khlaiwi Osa mwtaini chanda naharmani kok silchamungo AD Nagar thanani police ni yago romjakha kaisa puja committee ni ojama, mung Rakesh Deb. Kwrak salo bono dorbar nogo tisakha police. Bono khobwi bebagwi khorokthamni mungwi AD Nagar thanao khlaijakmani FIR. Sikiri sokro khlaiwi Osa mwtaini chanda khangmani patimungno twiwi kwrak saktharmung naharnani bagwi police no kwrak dagimung rwjak haste haphang. Oboni bagwi hasteni dalbidal thana amchaio Osa mwtaini chanda khlainairokni sakao naharjagwi tongo kwrak saktharmung. Laithana kisaswk sal swkango Assam Agartala laharo malkhung kasuwi chanda khlainairokno rommani yagulo haino hai sikiri sokro khe Osa mwtaini chanda sanmani kok silchamungo AD Nagar thanani police ni yago romjakha kaisa puja committee ni ojama, bini mung Rakesh Deb. Kwrak salo bono dorbar nogo tisakha AD Nagar thanani police. Bono khobwi bebagwi khorokthamni mungwi AD Nagar thanao FIR khlaimani Pratapgarh amchaio bara tongnai Yusuf Alam. Osa mwtaini mungwi sikiri sokro khe bini yakni naharjakha 400 rang. Oboni yagulo AD Nagar thanao FIR khlaimani Yusuf Alam mungwi Boxanagar amchaio o bara tongnai. আজকে রাকেশ দেব নামে একজনকে অ্যারেস্ট করে আদালতে প্রডিউস করা হয়েছে, যার বিরুদ্ধে একটা মামলা হয়েছে এডি নগর PS 52 under section 458, 153A, 386, 323, 506 এবং 34 আইপিসি। এই মামলাতে যিনি অভিযোগ করেছেন ইউসুফ আলম, অভিযোগ করেছেন যে 15/8/2022 তারিখে ওনার ভাড়া বাড়িতে present accused person এবং অন্যান্যরা বাড়িতে ঢুকেন এবং জোরপূর্বক ঢুকেন এবং ওনার কাছ থেকে 400 টাকা চাঁদা চান। এই অভিযোগের ভিত্তিতেই এফআইআরটা রেজিস্ট্রি হয় এবং ইনভেস্টিগেশনের পর আজকে আদালতে অ্যাকিউজডকে প্রডিউস করা হয়েছে এবং পুলিশ অ্যাকিউজডকে জেল কাস্টডিতে পাঠানোর জন্য আবেদন করেছে। তারপর কোনো মামলা এখন মতো কোনো কিছু ইয়ে করা হয়েছে বা তারা কোনো এফিডেভিট কিছু জমা দিয়েছে? হ্যাঁ, এই মামলাতে আজকে অ্যাকিউজডের পক্ষ থেকে একটা এফিডেভিট জমা করেছে এবং লোকাল যে মিটিং হয়েছিল, মিটিংয়ে যারা ছিলেন, একজন উইটনেস, উনি একটা এফিডেভিট দিয়েছে যে উনি মিটিংয়ে ছিলেন এবং তাদের মধ্যে মামলাটা মীমাংসা হয়েছে, ডিসপিউটটা মীমাংসা হয়েছে এবং টোটাল তিনটি এফিডেভিট জমা পড়েছে আজকে আদালতে। তো যেহেতু কেসটা যেহেতু নন কম্পাউন্ডেবল কেস, স্টেজে কম্পাউন্ড করা যায় না, এটাই আমাদের আদালতের সামনে আমাদের বক্তব্য ছিল, এভাবে কম্পাউন্ড করা যায় না। তো আদালত এখন বিচার করবে দেখুন। কয়জনের মামলা হয়েছে? তিনজনের বিরুদ্ধে। কি কি নাম তারা? আজকে যে present accused person আছে, ওনার নাম হলো রাকেশ দেব এবং অন্য দুজন অ্যাকিউজড আছেন তাপস দাস এবং সুবীর চক্রবর্তী। বাড়ি? বাড়ি same address, West Pratapgarh. আর ওনার বাড়ি কোনখানে? যে কমপ্লেন? ওয়েস্ট প্রতাপগড়। যিনি কমপ্লেন করেছেন, ওনার বাড়ি বক্সনগরে বাড়ি এবং প্রেজেন্টলি উনি ভাড়া বাড়িতে থাকেন ওয়েস্ট প্রতাপগড়ে। উনি কি কোনো কন্ট্রাক্টরি কোনো কিছুতে? এটা তো আমার জানা নেই। তো এখন কত নাম্বার কোর্টে তোলা হয়েছে আজকে? Judicial magistrate first class court number 5। এখনো অর্ডার কিছু? এখনো হয়নি order. Okay. Khorokthamni bisingo Rakesh Deb mungwi khoroksano rom phano Tapos Deb tei Sudip Chakraborty mungwi tei khoroknwi borokno romwi manya kho police. Phiyaba sikri sokro khlaiwi Osa mwtaini chanda naharwi khoroksa borok romjakmani patimungo uphla kaphla chakha Rajakhor Agulini AD Nagar amchai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 5317588.